cuairde is mis chlór, agus an nómh beag míide géanamh rud anspraúil fad. Beag neart fuinna bhuta seo, an bhfuil tú réig? Déan Damhsa lom. Tá trí céim a bhaineann leis an Damhsa seo. Féach, céim a hin, tá míad ag boga ar Cosa agus ar lábha ag an aimcin, mar seo. Céim a dó, chuirt a lábha le chéile mar seo. Cosúla go bhfuil tú ag dul le colla. Haon, dó, trí, ceathair. Déanamís an gá céim sin le chéile anois. Agus ar deire chlann do gúlaí. Haon, dó, trí, ceathair. Maithú, anois tá míad chun na céimire a dhéanamh leis an gceol. An bhfuil tú réig? Wow, bhain mé ansprí os sin, tásúlagam go bhain tusa tanmh os freisin. Is bralam a bheith Damhsa.